Tutti a nascondersi, tutti a nascondersi, a nascondersi Non li troverai mai mamma Sono forse qua dietro Sento forse la cucina Ma... ma era fatta lì No, non dentro, more che scivoli No, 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 Leo Sono sexy e lo conosco Siamo la sera alla vista Ah, amore Ma vittoria, vittoria, vittoria Guarda che le diamo da mangiare, eh E' la seconda me E' come no Un cacetito, dove sono? Ah, qua Amore Fatti vedere Però Kevin non è nero Non è nero, è solo rosso Non me lo ricordo che colore era Kevin? E' rosso e giallo Ah, ok E poi ho anche la gialla Fammi la faccia da Kevin Quella tipo... Vittoria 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 Vitt... Vittoria Ma dove scappi adesso? Dove scappi? Cazzo quanto pesi Ok Ok Ma che cazzo è? Vittoria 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 Vittoria